Nyob zoo tsoom kwv tij neej tsa, tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv yuav los muab txog ib zaj yeeb yaj kiab uas tau tshwm sim nyob rau lub neej qub qub. Yog li no, zaj yeeb yaj kiab los yog zaj dab neeg tau tshwm sim no kuj tau hais txog rau ntawm Kub Yaj lub neej. Yog li kuv muab coj los mus ua ib zaj movie lossis ua ib zaj yeeb yaj kiab tso tawm pub rau sawv daws tau saib ua ke nyob rau ntawm ntu ib no, yog hais txog rau ntawm Kub Yaj lub neej kev txom nyem tu siab thaum Kub tau tshwm sim los pom rau lub ntiaj teb ntawm no, nws yeej tsis pom nws niam nws txiv lub ntsej lub muag. Yog li no kuj yog ib tug tub ntsuag txom nyem kawg nkaus nyob rau lub neej yav ntuj thaum ub ntawd. Hnub no kuv sau tau los ua ke, kuv thiaj yuav muab coj los mus ua ib zaj yeeb yaj kiab tso rau saum huab cua no pub rau peb sawv daws tau saib ua ke, ua kev lom zem xwb. Caw nej thiab kuv peb sawv daws koom mus saib ua ke nyob rau ntawm ntu ib ntawm no. Ab, kuv niam kuv txiv, neb mus twg twg os? Cas kuv tsis pom neb li os? Kuv saib saib tas kuv yuav mus nrhiav dab tsi noj. Yog li, Kub yog ib tug tub ntsuag uas txom txom nyem xwb. Txij li hnub Kub tau tshwm sim los nyob rau hauv lub ntiaj teb no tau pom lub ntuj thiab daim av, nws yeej tsis paub hais tias nws niam nws txiv mus dua twg lawm. Nws paub los ces yeej tsis pom niam thiab tsis pom txiv li lawm. Yog li, Kub kuj tsis pom qab yuav mus khwv yam dab tsi los noj. Nyob rau nram nws qab tsev uas muaj ib tug ntoo qaug hla tus niam dej liab no, Kub niaj hnub tuaj mus zaum thiab tuaj mus saib ntse dhia. Thaum nws zaum txaus ces tshaib plab ces rov qab los pem tsev los mus nrhiav los yeej tsis muaj yam dab tsi noj hlo li. Nyob rau ntawm Kub lawv tog tsev uas Kub niam thiab Kub txiv kuj cog tau tej tsawb uas nyob rau tom tej tog vaj tog tsev, tiam sis nyob rau nrog hav zoov hav tsuag xwb, ces muaj muaj tsiaj muaj yam ub yam no ces kuj los noj tag lawm. Yog li Kub mus saib txog tsob twg los yeej tsis siav li, ua rau nws tshaib tshaib plab tas zog. Nws tsis pom qab yuav mus nrhiav yam dab tsi los noj. Thaum lub sij hawm nws tau tshaib tshaib plab ces nws kuj pw rau ntawm lub hauv paus tsawb zov, saib hnub twg cov txiv tsawb no mam li siav. Tiam sis kuj muaj txoj hmoo zoo, kuj los tau ntau hnub tom qab no, muaj ib tug yawg hu ua yawg Vam Tsuj nws thiaj li tau tuaj mus saib Kub niam thiab txiv nkawd. Thaum tus yawg Vam Tsuj no nws tuaj txog rau pem Kub lub tsev lawm, nws thiaj li tuaj pom Kub sawv rau ntawm lub hauv paus tsawb. Nws thiaj li hais rau Kub tias, Me tub, koj tuaj zaum dab tsi ntawm tej no? Yog li Kub thiaj li tau qhia rau tus yawg Vam Tsuj no hais tias, nim no nws niam thiab nws txiv thiaj li tau xiam tag lawm. Ov, me tub, koj tuaj nyob tsi ntawm tej no? Los ntawm no, los ntawm no yog hais koj soj. Yog ntawm tej no yog kuv li tshais nyob. Los me tub, es koj niam thiab koj txiv nkawd ne, nkawd ho mus dab tsi lawm? Yog kuv niam kuv txiv twb tuag tag, tshuav kuv ib leeg xwb os. Los me tub ntxawg, koj niam koj txiv tau tuag tag tso koj tseg nyob ib leeg li no, Yog li koj puas kam mus nrog yawg nyob? Yawg twb tsis muaj ib tug tub tug kiv li. Yawg coj koj mus nrog yawg nyob es yawg mam li hlub koj. Yawg, kuv twb tsis muaj niam muaj txiv os, koj puas kam kuv mus nrog koj nyob? Los me tub, yog li koj kam nrog yawg mus no, wb mus sau koj cov khoom os. Nyob rau pem no hav zoov nuj txeeg xwb tsis tau luag me tub. Yawg coj koj mus nrog yawg nyob, yawg mam li hlub koj. Yawg, kuv twb tsis muaj dab tsi tau wb sau li os. Los me tub, yog koj tsis muaj dab tsi sau ces ntawm yawg tuav koj tes, yawg yuav coj koj nrog yawg mus os. Ub, me tub, los ib hnub no sab kawg nkaus, so ib pliag tso, wb mam li mus ntxiv nawb. Yawg, yawg, tsuas deb mam txog, kuv sab sab li os. Me tub, tseem tshuav deb heev nawb. Hmo no wb yuav hla tus niam dej liab no mus rau sab tim ub. Wb yuav pw hav zoov hav tsuag, tag kis pom kev wb yuav mus ib hnub thiab mas thiaj yuav txog yawg lub tsev nawb. Yawg, yawg, tsam no twb yuav tsaus ntuj, wb puas tau lug os? Me tub, txhob ntshai nawb, twb muaj yawg nyob ntawm no lawm, yeej tsis muaj dab tsi uas yuav txaus ntshai kiag li os. Yawg, wb yuav mus tsawg hnub thiaj txog? Me tub, hmo no wb yuav mus pw rau tim lub roob Pos Huab tid. Nyob rau tim lub roob Pos Huab no mas muaj muaj dab tsov li os. Txawm wb pw muaj yam dab tsi los los txhob ceeb txhob ntshai, twb muaj yawg lawm, yawg mam li tiv thaiv koj nawb. Pom kev yawg mam li coj koj mus ib hnub thiaj yuav mus txog rau yawg lub tsev os. Yawg, yuav tsaus ntuj es wb mus. Ua li os me tub, twb yuav tsaus ntuj lawm ces wb maj mam mus. Me tub, hnub no wb twb los ib hnub lawm, tsaus ntuj lawm ces hmo no wb yuav pw ntawm no nawb. Tag kis pom kev ces yawg mam li coj koj wb mus nram yawg lub tsev os. Kuv yawg, kuv yawg, cas tej no nco nco pab. Me tub, ntawm no tsis yog ncho pa os, ntawm no txawm yog lub roob Pos Huab ntag nawb. Lub roob no yeej ib txwm pos pos huab li no thawm niaj thawm xyoo. Luag tej laus ib txwm hais tias roob Pos Huab, roob Pos Huab, ces yog lub no ntag nawb. Yawg, kuv yawg, es wb yuav pw qhov twg os? Twb tsis muaj tsev. Me tub, ntawm tej no yeej tsis muaj tsev li nawb. Hav zoov nuj txeeg xwb. Yawg yuav coj koj wb mus pw rau nram qab ntoo. Tag kis pom kev yawg mam li coj koj wb mus. Kuv yawg, kuv yawg, tsaus ntuj mus no tsis tau lug pw os. Me tub, tsis txhob ntshai os, twb muaj yawg nyob ntawm no lawm nawb. Me tub, tsis txhob ntshai os, los yawg mam puag koj pw nawb. Me tub, los, los ib lam pw ntawm no, los. Yawg, yawg, dab tsi quaj quaj? Me tub, koj tsis pw twj ywm os, tsis txhob ntshai, no yog yawg ua qab xwb. Me tub ntxawg, hnub no wb yuav mus ib hnub tsaus ntuj thiab mas thiaj yuav txog nram yawg lub tsev nawb. Me tub, yav ntuj thaum ub luag tej laus yeej ib txwm piv txoj lus hais tias txooj hmab tsis zoo li txooj ntoo. Txawm luag tej tau zoo niam zoo txiv, tau zoo ntsej zoo muag, los tsis cuag li tus neeg muaj hmoo. Me tub, tos yawg ho hais li no rau koj los, peb ua tib neeg nyob yeej tsis pom txoj hmoo. Luag tej laus yeej ib txwm hais tias nyuj ntsuag tsis tuag, ces nyuj ntsuag maj mam hlob tiav pwj. Me tub ntsuag tsis tuag, ces me tub ntsuag maj mam peem hlob ciaj xeev txwj. Me tub, twb pom kev lig lawm ces sawv wb mus. Ua li kuv yawg, es wb maj mam mus. Zoo siab thiab ua tsaug rau sawv daws ib tsoom kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog Kub Yaj lub neej tiag tiag, kuv tsuas yog muab sau ua ib zaj dab neeg xwb, thiab ua ib zaj movie raws li ntawm kuv lub neej tiag tiag xwb. Nyob raws li ntawm zaj movie no muaj pib thiab muaj xaus, muaj ib mus kom txog thaum kawg, yog ib zaj uas tu siab kawg nkaus. Kuv pib los sim ua nyob rau ntawm ntu ib ntawm no, yog li ntu ib ntawm no tshuav qhov twg ua tsis tau zoo, nej zam lub txim pub. Txuas ntxiv mus rau lawm yav tom ntej uas nyob rau ntawm ntu ob yog ib ntu uas Kub lub neej tu siab kawg nkaus. Txoj kev uas ua neej nyob ces paub hais tias ua ntsaj ua ntsuag tu siab npaum li cas, leej twg ntsib leej twg thiaj paub na. Caw nej cov kwv tij neej tsa, tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, yog nej leej twg ho muaj lus kev hnyav siab qhov twg, los yog nej xav paub txog kev ua xam dij ua kab tus hais lus mus kev ua lub neej tiag tiag zoo ib yam li saum neej no. Nyob rau nram qab ntawm no kuv tus npawb xov tooj los yog kuv tus Facebook kuv yuav muab sau tso rau nram qab no. Leej twg ho xav ntsib kuv los yog xav nrog kuv tham, caw nej hu tuaj ntsib kuv tau nyob rau nram qab no. Kuv zoo siab thiab txais tos txhua leej txhua tus ib tsoom kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus sawv daws los koom kuv peb txuas ntxiv nyob rau ntawm ntu ob lawm yav tom ntej. Lub sij hawm no peb xaus tso tseg txij li no. Sawv daws nyob zoo.